Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 2, Francisco Guterres Lú-Olo, kongratula ba povu Likisá ne'ebé mak fó ona votus iha primeiru volta, hamutuk ho munisípiu seluk, nune'e nia bele hakat tan ba segundu volta. Kongratulasaun ne'e Lú-Olo hato'o liuhusi nia komisi kampaña ba dala 11 iha munisípiu Likisá, Tersa ne'e. Iha segunda ronde, Lú-Olo la mesak, maibé mai ho partidu polítiku sira ne'ebé mak fó apoiu ba nia kandidatura, no lori sira-nia militante para apoiu. Maibé segunda ronde ida-ne'e, halo doutór boot na'in-rua preokupadu tebetebes. Preokupa atu lakon iha eleisaun ida-ne'e ho Lú-Olo. Tanba sá? Tanba ha'u la mesak ona. Ha'u mai ho partidus polítikus sira ne'ebé maka fó apoiu ba ha'u-nia kandidatura, i lori sira-nia militantes rihun para atu fó apoiu ba ha'u iha segunda ronde ida-ne'e. Kandidatu Prezidente Repúblika, atuál Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, husu povu Likisá atu vota ba kandidatu ho númeru sorteiu 2, nune'e labele hamosu krize iha rai-laran. Iha oportunidade ne'e kandidatu ho númeru sorteiu 2 mós hateten veteranu sira-nia direitu lei mak sei garantia, la'ós mai husi kandidatu seluk. Komisaun Organizadora Munisípiu Likisá, Luis Lobato dehan, iha komísiu eleisaun ba segunda ronde sei fila ho bukae no mensajen atu fó vitória ba kandidatu Lú-Olo. Labele lori mensajen katak Likisá ohin kampaña ema la barak. Ita mai halibur malu iha ne'e husi suku hotu-hotu atu simu tan bukae ruma husi ita-nia kandidatu atu kontinua door to door to'o ita bá eleisaun 2019. Ita la mobiliza 100% atu mai iha ne'e. Ita mobiliza 40% de'it. Husi munisípiu Likisá, Emerenciana Pinto, STL News.